Chinsesa tochebona botuko nigotoko ya chaka kubwatakana no mubaso kano umutindi we barahunyareko bagokwene kigwa ase chiro ya embassy korengana na kirori ni gobono ya nyalikana usia tebekanire ni go epigapigi eyemo yeimogetie amarwa muno musibati yomo inyarako bage ko minyokiwa n'abanyanyimbo kigakibono yareko bage kogendi wase chimbero chaigoro nonyena bo ni go epigapigi yanyarako bage gotuma epigapigende yumana boda boda oyomo oyogo korobonchore bwaye ase echire yo ya embassy batato abo nigo batigerwa chinkoma ase bagenda takoba bakurwanira obogima bwabo ase enyagitari eyemo imeya obogatagati obo mochubo songo moliki oito Vincent Nyanja Noagete ekambi hase echiro eyo ya embassy goseseme ya embassy agenda takobaga korotota oroboti uru Vincent Nyanja nara yagendete kurasa seseme yo ya embassy asemero gobebono Morata goja Ayi muswate ya maka asa iguru amobuate Morata goja Tipiri tinda mnabachiwaka nungora. Asiranga isi muntaro bali anatapatso. Ayo mali ne Numusakano berego koneki wa ase margoba yabona nshinseme chiga chimbasi ase onyara kubateranya chipikipikibere gato kanabuna pikipike yamo yari kurwa chinsemo chiabo songo yemo gitu musibati yamo okaburo kwate yabuna nyege mugeti ya amadyogo yogo tinja yibona gatebekana ni gabwa tamarwa se pikipike yom igobone pikipike nyara gusibyo boroso maiga yogo tume pikipike yamo kuri chinseme chiga chimbasi yogo gatebekana ere yumona boda boda yamo omanyakanete buna Anthony maina boni gatebekana maiga yogo mnyokiwo ose pikipike yamo Temarwa niba yarengeye ko myikigo n'abanyamumbo ajaro yasuko boroso nako nyara kutume filipigende nako tigera batatago cinko macintende umusibati renga se filipige watamarwa ni gobona mnyakigo nyagetari kise cicingana bifaro sipto ekorokerwa n'abana boda boda obonsi babere uyore kurundiye filipige batebana mu Temarwa yara nyara ko mnyakigo asi nyagetari ya kise cicingana bifaro sipto nabo mwana boda boda mu kurenseme yemba sipo igonyara kubatira ni basomboska nojo igonere anyara ko mnyakigo asi nyagetari ya kise cicingana bifaro sipto kuripatira ya ndizi TV koro chinseme chiga chimba simeje kaunti ya Kisii itaraniche mkuru kwa Vincent Nyanja.